So आपको यहाँ का फूड कैसा लगा है? बहुत ही अच्छा फूड है और जो बटर चिकन है वो तो बहुत ही अच्छा है। Curries and Kebab पे आपको सिग्नेचर डिश कौन सा लगा है? मुझे तो वैसे सब कुछ ही अच्छा है लेकिन बटर चिकन बहुत ही अच्छा लगा है और जो कबाब है वो भी बहुत अच्छा है। और अगर आप कोई पटाया में इंडियन रेस्टोरेंट ढूंढ रहे हो तो यहाँ बहुत ही अच्छे हैं। हाईली रिकमेंड। How's your food, sir? It's amazing, man. It's the best Indian food I've ever had. And it's not the first time I've ever had good Indian food. The best Indian food I've ever had in Pattaya. Hands down, period. Awesome. And I'm telling you, because I'm the guy who knows how food tastes. My palate was given by God, so I tell you right now, period. Best Indian food ever. Awesome. Your experience about the food, please. Good food, tasty food. Fresh, well made. So you are a vegetarian. How do you recommend the food here? I can choose vegetarian items from the menu. It's not that I need to order non-vegetarian. So as a vegetarian, I can still go to a non-vegetarian place and choose the veg items. As long as they're well made, it should be good. Thank you very much for your review. Sure, you're welcome. Jonas, your experience about curries and kebab? Super yummy. Great butter chicken. Good nambra. I like the goat. What's your favorite here? Not sure yet. Everything is good. Awesome, awesome, man. Would you recommend people come and try this food? Yeah, for sure. Awesome, man. Definitely come and try it out. Okay, cool. Because you're a chef. You've been doing this thing for a while. Yes. What separates this restaurant from the rest? They have their own style. Their own finger in it. Okay. Thank you very much for your review. สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อฟองครับ ขอสัมภาษณ์แป๊บหนึ่งนะครับ ได้ครับ ได้ครับยินดี อันนี้มาทานอาหารอินเดียครั้งแรกหรือเปล่าครับ ครับ ครั้งแรกครับ ครั้งแรกในชีวิตเลยครับ อ๋อ ชอบเมนูอะไรบ้างครับผม ผมจริงๆ มันก็อร่อยทุกเมนูนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจเรื่องชื่อครับ แต่ว่าตัวเนี้ยครับ ผมได้ยินว่าน่าจะเป็นบัตเตอร์ชิคเก้นครับ ครับผม ส่วนแป้งนานนี่คืออร่อยมากๆเลยครับ อ๋อ จะแนะนำที่นี่ให้คนอื่นรู้จักไหมครับ แน่นอนครับ แน่นอนครับ โอเค ขอบ